Lle gwell i ddechrau'r gyfres na yn un o drefi a thraddodiad bocsio am lyca'r wlad Merthyr Tydfil. Bydd Dorian Darch, bocsiwr gorau Cymru yn y pwysau trwm yn gwynebu'r Sais, Chris Healy. Un o wir mwyaf profiadol y gamp heddiw fydd yn ceisio strwa record berffaith JJ Evans o Gaerdydd. Ac ymrwydr fawr y gogledd yn erbyn y de, Mike Jones o Wrexham fydd yn trial ennill teitl Cymru yn yr adran uwch welter o dan drwyn y ffefryn, Tony Dixon o Aberpennar. I'm not going in to lose, I'm not going in to lie down. This is what we need. Fe gawn ni gip hefyd ar y weddill gornester noson gan gynnwys yr arwyr lleol ac ambell un fydd yn camu'r sgwar am y tro cyntaf.